Ma hakkan täna rääkima sellisest teemast, mille pealkirjaks võiks panna kuula ja pane tähele. Ja nüüd ma suunan selle muidugi selles mõttes, et sinu eesmärk oleks viia see inimene, keda sa teenima hakkad, kellele sa õpetad Jumala sõna, just sellesse positsiooni, et ta võiks kuulata ja panna tähele. See on tegelikult väga oluline. Üks asi on kuulutada Jumala sõna või õpetada Jumala sõna, teine asi on, et see võiks hakata vilja kandma. Ja selleks on see tegelikult väga vajalik, et see inimene hakkaks tähele panema, et ta pööraks oma tähelepanu selle sõna poole. Ja kõigepealt ma lähen siis Mattuse evangeeliumi 9. peatükk ja 35. salm. Mattuse 9:35. Piiblis on Jeesuse kohta öeldud, kunagi ma isegi tegin statistilise väikse uurimuse, üle 45 korra, et Jeesus õpetas. See on päris palju kordi tegelikult. Evangeeliumitest me enamuses leiame tegelikult selle kõik, et ta õpetas. Üks nendest on siin Mattus 9:35. Ütleb, Jeesus käis läbi kõik linnad ja külad, õpetas nende koguduse kodades ja kuulutas Jumala riigi evangeeliumi, parandas kõike tõbe ja kõike viga. Nüüd selleks, et inimene võiks hakata terveks saama, kõige esimene, kõige olulisem asi on seesama Jumala sõna õpetamine, Jumala sõna kuulutamine. See kuulutamine tekitab selle inimese sees igatsuse ja soovi, et ta võiks näha tervenemist, võiks saada midagi võiks sündida ja nüüd see õpetus on see, mis teda hakkab sellest asjast välja tooma. Sest meie strateegia on see, et meil ei ole päris garantiid, et meil nii-öelda on alati vaimuandi selle inimese jaoks, aga meil on garantii, et meil on Jumala sõna ja Jumala sõna õpetus, mis toodab ja toob tulemusi alati. Ja vaatame korra Luuka 5:15. Kuidas Jeesuse teenistuses, kuidas inimesed said terveks ja mis olid need olulised elemendid, mida nemad tegid selleks, et terveks saada. Kui nemad tegid neid asju ja sedasi said tulemusi, siis võime meie nii teha ja võivad need inimesed teha, kes tahavad samamoodi terveks saada. Ja see on see, mille juurde meil tuleks see inimene viia. See on üks selline väga lihtne printsiip, mida peaks inimesele kindlasti õpetama, kui ta tahab terveks saada. Isegi kui ma olen tervenduskoolis õpetanud, siis see on ka üks ala, mida ma olen kindlasti alati rääkinud. Luuka 5:15 ütleb niimoodi, aga sõnum temast levis laiemale ja palju rahvast tuli kokku teda kuulama ja temalt tervist saama tõbedest. See on üks selline probleem tegelikult, et päris paljud inimesed tahavad seda viimast saada. Tähendab siis saada terveks. Aga nad tegelikult ei ole valmis alati võtma aega, et kuulata Jumala sõna. Või siis see järjepidevus selle juures, et seda Jumala sõna kuulata, on selline väga ajutine. Mõni inimene on valmis tulema ühele tervenduskoosolekule, kuulab selle sõnumi ühe korra ära ja nüüd ta tahab tulemusi saada. Ja kui ta kohe tulemusi ei saa või kui ta sellel korral veel tulemusi ei saa, siis ta nagu kuidagi lööb käega või suhtub sellesse asjasse, ei tea, peab äkki midagi muud proovima. Aga me näeme siin, et need inimesed tulid teda kuulama. Nad pingutasid selle jaoks, et tulla kohale pikemate distantside tagant. Me näeme, et nad tulid nii-öelda suured rahvahulgad tulid kokku. Nüüd vaata siit nõksu üks peatükk edasi, Luuka 6:17. Ta ütleb nende sama, siis selle sama perioodi või selle sama ajaperioodi kohta, see nüüd mitte väga palju ajaliselt hiljem üldse tegelikult. Ta ütleb, nendega ta astus alla ja jäi peatuma lagedale paigale ja seal oli suur hulk tema jüngreid ja kogu Juudamaalt, Jeruusalemmast ning Tüüros ja Siidoni rannamaalt suur rahvakogu, kes olid tulnud teda kuulama ja ennast laskma parandada oma haigustest. Ja ka need, keda rõvedad vaimud vaevasid, said terveks ja kõik rahvas püüdis teda puudutada, sest vägi lähtus temast ja parandas kõik. Me näeme seda, et sellele inimgrupile oli saanud selgeks üks väga oluline element, et neil on vaja kuulda Jumala sõna ennem, kui nad saavad terveks. Ja tulevad spetsiaalselt selleks kohale, et kuulda Jumala sõna. Ma ei tea, sa ise oled seda võib-olla avastanud ka. Sageli, kui sa pingutad ja näed vaeva, et tulla, et kuulata, see suurendab väga palju seda efektiivsust, mida sa sellest sõnumist saad. Ja see suhtumine ka,
mis sa selle jaoks teed või mis sa selle jaoks oled valmis tegema isegi, selleks, et saada nii-öelda Jumala käest abi. Näiteks ma ise mäletan, kui ma sain kristlaseks, kõige esimesed koosolekud või isegi, siis oli see, et kuna ma elasin tol ajal siis Tallinnast väljas Hageri kandis ja raudteejaam oli kuskil 5 kilomeetrit ja minu jaoks oli see, et ma tulin kogudusse Tallinnasse ja mingit transpordivahendit mul ei olnud, tol hetkel autoload küll olid olemas, aga auto kasutamisvõimalust mul ei olnud, lihtsalt endal polnud sugust asja olemas. Ja ma sõitsin jalgrattaga rongijaama, panin ratta kuskile põõsasse ja sõitsin rongiga Tallinnasse ja siis alles õhtul tulin jälle taas tagasi mingi kõige viimase nii-öelda rongiga ja niimoodi pidevalt nädalavahetustel tegin niimoodi. See oli nõudis pingutust, see ei olnud mugav, see ei olnud üldse nii-öelda kõige parem asi ja ühel hetkel isegi lausa ratas varastati ära mulle, kuna ma ei pannud seda lukku, sest ei olnud lukku tol hetkel ka vist, mis iganes. Et ma panin lihtsalt sellisesse kohta, et lootsin, et nagu keegi ei satu sellele peale, aga sattus selle peale siiski. Nii et, aga sellegipoolest ma ikkagi käisin edasi, siis ma mäletan, pärast seda ma hakkasin autosid peatama ja nii-öelda juhuslike autodega sõitma siis sinna rongijaama. Et ma mäletan, kuidas ma ennast tagasi sain, aga igal juhul ma käisin sellegi hoolimata ikka edasi. Mis räägib sellest, et oli tahtmine ja oli see igatsus. Nüüd vaete vahel inimestele tekitab selle igatsuse uudsus, põnevus. Ja see on sageli see, mis on alguses just. Kui inimesed tulevad kogudusse, kuulevad seda sõnumit esimest korda, siis võib olla alguses see uudsus ja põnevus. Aga me peame sellest aru saama, et see igatsus ja janu Jumala sõna järgi ei tohiks sõltuda uudsusest ja põnevusest. Me ei uuri Jumala sõna, me ei kuula Jumala sõna mitte uudsuse ja põnevuse pärast, vaid me kuulame seda, et me saame aru, et see on see, mis toob lahendusi, mis toob tervenemise, mis toob muudatused, mis toob lahendused nendele probleemidele. Ja samamoodi see inimene, kes nüüd tahab terveks saada, tal on vaja see, et tõde jõuab kohale. See, et ta tuleb kuulama. Mitte ainult terveks saama, vaid ta tuleb kuulama. Eks see kindlasti on Tallinnas ja ka mujal kindlasti kohtades ka, sageli kui me kuulutame välja, et on tervenduskoosolek ja palutakse haigete pärast. Inimesed tulevad kohale. Igaüks peab vaatama oma motiive, nad tulevad kuulama. Aga kui sa kuuletad välja, et on üks koolitus, pitjang koolitus sellel teemal, siis sageli inimesed ei tule nii palju kohale. Miks pärast? Sest et nad ei viitsi sageli kuulata, nad tahavad kiiresti ja nad tahavad kähku lahendusi saada. Kuna meie ühiskond on tänasel päeval väga palju selle sama kiirmeetodite peale püsti ehitud. Iga asi aina rohkem, mis iganes on kasutusse tuleb, kogu aeg aina mõtleb selle peale, et inimene saaks kiiremini ja lihtsamalt, et ta peaks ise vähem tegema. Nagu nii, igaühel meil kodus, me nagu öeldakse, enam oleme sellega nii harjunud, et see on täiesti elementaarne, keegi ei ostaks enam televiisorit, meil ei oleks pulti. See tunduks täiesti absurdsena. Mida sa paned televiisori peale nupu, ta pead juurde minema, hakkama nuppu vajutama. Kujuta ette, kunagi me kasvasime üles selliste aparaatidega, mille polnud mitte mingisuguseid pulte. Ta pidid minema televiisori juurde, keerama sealt sellest mingisugusest nupust ja see tegi klops ja siis said järgmise kanali. Nagu öeldakse, mugavamaks on tehtud elu. Nüüd selles ei ole midagi hirmsat, aga nüüd see on läinud sellesse tasemesse, kus nagu öeldakse, sa tuled tuppa, tuled süttivad ise põlema. Või siis sul on pult selle jaoks, et kardinaid ette tõmmata ja nii edasi ja edasi. Nüüd samas, kas need mugavusasju võib olla, see pole katastroof, kui kellelgi on, aga see on see mõtlemismentaliteet, et teha inimese elu igatpidi lihtsamaks, mugavamaks ja et ta ei peaks pingutama. Ja see mentaliteet süüvib inimeste nii-öelda mõtlemisse sisse, nad tulevad kogudusse ja nad tahavad ka kiiresti tulemusi saada. Et nagu öeldakse, ma vajutan nuppu, ma teen seda, mulle öeldakse, et ma pean piiblit lugema, ma loen siis, natukene loen siin, nüüd peaks tulemus tulema, aga miks ei tule? Iva on selles, et me mõtleme, et asjad tulevad kiiresti, sest Jumala sõnas meid õpetakse seda, et me jääme teatud asjade juurde, see on üks pidev, see on elustiil, see on üks protsess, milles me käime ja mingil hetkel see tulemus tuleb varem või hiljem, ta ei pruugi alati kohe tulla. Meil on piiblis küll väga palju näiteid, kus inimesed said suhteliselt kiiresti terveks. Sageli see hakkab ka sellest peale, et see janu ja igatsus ja ootus on nii kõrgel tasemel lihtsalt. Ja sageli inimestel on ka see probleem, et nad eriti ei oota. Nad tulevad küll kohale, aga nad tegelikult ootavad niimoodi jao pärast. Et äkki midagi juhtub, proovime, ei tea, kas juhtub.
Ja see on seesama just, tegelikult see loob ka selle keskkonna, kus sageli ei juhtu. Nüüd, siis me näeme, nad olid tulnud teda kuulama. See oli esimene asi, kui Jeesus nimetatakse üle 45 korra piiblis õpetajaks või sellest, et ta õpetas, siis järelikult see on oluline. Kui tema teenistus oli õpetus üks väga oluline element, siis see on täpselt samamoodi ka meie elus. Kui me tahame haigeid terveks teha, siis me peame õpetama. Miks me oleme nimetanud seda asja tervenduskooliks, mitte ainult lihtsalt tervenduskoosolekuid teinud, sest et õpetus on see, mis toob muudatused. Samamoodi on ka koguduses, enamus ajast koguduses on meil õpetamise ajad. Meil on kindlasti aega, kus on jutlused, julgustamised, õhutamised ja erinevad muud asjad, aga õpetus on väga kõrge protsendiga. Miks pärast see on see, mis toob püsivad ja stabiilsed muudatused. Nüüd vaatame Markuse 5.25. Siin on see naine, kes oli veritõves. See ütleb, ja seal oli naine, kes oli 12 aastat olnud veritõves ja oli saanud palju kannatada mitme arsti all ning oli kulutanud kogu oma vara, ilma et oleks mingit abi saanud, kuna haigus oli läinud veel pahemaks. See oli kuulnud Jeesusest ja tuli rahva seast tema selja taha ja puudutas ta kuube, sest ta mõtles või ka ütles, kui ma aga puudutaksin tema riideid, saaksime terveks. Ja kohe kuivas tema vereläte ja ta tundis oma ihu vaevast terveks saanud olevat. Ka Jeesus tundis kohe iseeneses, et vägi temast oli väljunud. Pöördus ümber rahva seas ja küsis, kes puudutas mu riideid. Tema jüngrid ütlesid temale, sa näed, et rahvas rõhub su peale ja küsid, kes puudutas mind. Ent ta vaatas ümber, et näha, kes seda oli teinud. Siis lõi naine kartma ning värises, sest et ta teadis, mis temal oli sündinud ja tuli ning heitis maha tema ette ja ütles temale kogu tõe. Aga ütles naisele, tütar, sinu usk on sind aidanud, mine rahuga ja ole terve oma vaevast. Nüüd kogu selle tervenemise juures on täiesti selgelt näha see, et see ei olnud hetkeline tervenemine. Siin on üks hetk, kus see naine kuuleb Jeesusest ja on üks teine hetk, kus ta puudutab Jeesust ja saab terveks. Nüüd kogu nende kahe hetke vahel või kahe sündmuse vahel on mingi ajaperiood, millest meil ei ole täpselt kirjeldatud, kui pikk see aeg oli. Aga me võime aru saada, et see pidi mingisugune aeg olema. Nüüd seesama, mismoodi inimene käitub selles samas hetkes, kui ta kuuleb Jumala sõna, kuni selle hetkeni, kui see ime on sündinud, on väga määrav ja väga oluline, kas see ime üldse sünnib. Nüüd see, mismoodi ta suhtus sellesse Jumala sõnasse, ta kuulis Jeesusest. Nüüd, kas ta mõtles, et no ei tea, no las nad ikka räägivad, no ikka vahest mõningad asju juhtub, ega see mulle ei juhtu, kui nii oleks mõelnud, midagi oleks sündinud. Me näeme seda, et ta suhtub sellesse Jumala sõnasse või sellesse sõnumisse Jeesusest. Me võime seda öelda, et see ongi Jumala sõna tegelikult. Sõnum Jeesusest ongi Jumala sõna, isegi kui keegi seda vahendab või räägib nii-öelda edasi, isegi oma sõnastuses. Sellegipoolest see on ikkagi Jumala sõna. Nüüd see, kuidas ta sellesse suhtus, mõjutas väga oluliselt seda, et ta sai terveks. Et ta suhtus sellesse kui millegisse, mis töötab, toimib ja funktsioneerib. Et see on ka üks asi, inimestel on vahest Jumala sõnasse suhtumine väga sükene üldine, okei, piibel, loeme, huvitav, tore teada, püüame moraalsemalt elada, kui nad suhtuvad niimoodi väga pinnapealselt sellesse sõnasse. Ja see on tegelikult vägagi levinud tegelikult ka kristlaste seas, isegi kristlikes väga paljudes kogudustes on see levinud, et Jumala sõnasse suhtutakse, et seda peab lugema, see on hea ja kasulik, aga kunagi ei minda sellega nii kaugele, et võtta sellest kinni ja öelda, et see on täpselt nii, nagu see on kirjutatud ja ma otsustan seda uskuda, see töötab minu jaoks. Ja selliseid inimesi või ristlasi peetakse ekstremistideks või äärmuslikeks. Need, kes tõesti ütlevad, et ma usun, et see sõna tervendab mind, et mina saan midagi selleks teha, ma võin sellest sõnast usus kinni haarata ja see muudab minu elu. Ja seda nimetatakse sageli ekstreemseks, sa ei saa sellega nii kaugele minna, okei, me loeme ja oleme moraalsemad ja käitume viisakamalt ja käime koguduses ja palvetama, aga et see tegelikult ka töötab või täpselt nii on, nagu see kirjutatud, seda nüüd paljud ei taha uskuda. Ja see on üks väga oluline element, see peab saama purustatud, see mõtlemine.
Sest see on üks takistus, miks inimesed ei saa sageli terveks, kuna nad suhtuvad Jumala sõnasse justkui mingisugusesse nagu mingisugusesse ilukirjandusse või mingisugusesse lausa muinasjuttu või millegisse lihtsalt, mis on tore lugeda ja mis on lihtsalt moraalne. Ei, see on Jumala sõna. Ja me näeme see, kuidas see naine suhtus sellesse sõnasse. Ta nägi selles oma võimalust ja nägi selles ainsat, kindlat ja absoluutselt nii-öelda veendunud seda võimalust, et nüüd ma saan selle kaudu läbi. Ta ei katsetanud, ta ei proovinud, ta nii-öelda ei oletanud, äkki see töötab, vaid ta ütles, et see töötab ja ta haaras sellest kinni. Vot see on see üks väga oluline element, et inimesed lähevad, ma ei saa paremini sõnastada, nagu täispanga peale. Selles mõttes, et nad lähevad ja võtavad sellest kinni, see töötab. Nad nagu öeldakse, nendel ei ole variant A, B, C, D, E, F, G ja mis iganes. Vaid neil on üks variant ainult. Jumala sõna, see töötab. Võtan sellest kinni, ma rakendan selle oma sõnasse ja ma eeldan, et see töötab ja toimib. See peaks tegelikult niimoodi lausa esitama, see kõlab võib-olla väga isegi nii-öelda võib-olla mõnda inimest pahandavad. Kui Jumal siis kas valetab, siis on tema vastutus nii-öelda. Aga kui ta ei valeta, siis mina otsustan kinni võtta ja Jumal, sina ei saa valetada, järelikult sinu sõna peab töötama. Ja kui ta töötas selle inimese jaoks niimoodi, siis ma kavatsen seda uskuda ja panen selle asja tööle enda jaoks. Ja sageli seesama, et me eeldame seda päris kindlalt, et Jumal ei valeta. Et me küsime seda väga ausalt. Jumal, sina ju ei saa valetada, sinu sõna on tõde. See töötas selle inimese jaoks, järelikult see töötab minu jaoks ja ma võtan ja rakendan seda täpselt siukse mentaliteediga, et see töötab ja toimib. Ja ma ei hakka seda katsetama niimoodi vahete vahel ja natukene, vaid ma kavatsen minna sellega nii kaua, kui ma saan selle tulemuse, mida Jumala sõna mulle on tõotanud. Ja teen selle kindlaks, et ma täpselt olen aru saanud sellest, mida see sõna ütles. Ja näeme siin just seesama naine, nii kui ta kuuleb Jeesusest, ta hakkab tegutsema selle baasil. Nii kui ta saab sõna, ta võtab sellest sõnast kinni, see on minu võimalus ja see on see ainus võimalus, mis on minu jaoks mõeldud ja mina saan sellest võimalusest kinni haarata ja hakkab rääkima, hakkab mõtlema ja läheb selle eesmärgi poole. Aga me näeme seesama, just see oluline element on seesama, kuidas inimene kuulab seda. Et see sõna jõuaks tema südamesse, mitte ainult tema meeltesse, mitte ainult tema mõtetesse, mitte lihtsalt, et ta on kuulnud, vaid see jõuab tema südamesse. Ja see on seesama oluline element tegelikult. Ma lähen õpetussõnade 4:20. See on nagu üks väga oluline kirjakoht selle sama teemaga seoses. Salomon kirjutas selle tol hetkel oma poegadele, õpetas neile Jumala sõna printsiipe. Aga kuna see on Jumala sõnasse pandud, siis me näeme, et tegelikult Jumal ka kõneleb meile täna selle kaudu. Amen. Ja seepärast ta ütleb, mu poeg, pane tähele mu sõnu, pööra oma kõrv mu kõnede poole. Kuna ta rääkis Jumala sõna ja viitab just sellele, siis ilmselgelt räägib Jumala sõnale tähelepanu pööramise ka. Ütleb, pööra oma kõrv mu kõnede poole, ära kaota neid enesel silmist, hoia need oma südames, sest need on eluks sellele, kes need leiab ja terviseks ehk siis ravimiks koguda ihule. Hoia oma südant enam kui kõike muud, mida tuleb hoida, sest sellest lähtub elu. Nüüd see inimene, kes tahab terveks saada, tal tuleb seda printsiipi õpetada ja ta peaksid võtma endale nagu, kui ta tahab süstematiseeritud lausa punkt-punktilise strateegia. Ta peab leidma meetodid ja viisid, mis tema nii-öelda otsustab teostada. Nüüd esimene asi on siis pane tähele mu sõnu. Üks asi, mis me peame aru saama, et meie tähelepanu on meie enda meelevallas. Kui Jumal saab meilt seda nõuda, et me paneks seda tähele, siis me saame seda ka teha. See on üks asi, mis meil on antud, vahetevahel inimesed on isegi petetud, et ma ei saa, mul kuidagi mind tõmbab kogu aeg sinna ja tänna, selle asja peal läheb tähelepanu, tolle asja peal mu tähelepanu on kuidagi nii laiali ja hajevil. Üks asi on see, muuda oma tunnistus ja saa sellest aru, et sinu tähelepanu on sinu enda meelevallas. Sageli meil on vaja lihtsalt treenida ja ümber kujundada oma harjumused. See, et me saame panna tähele seda, mida me peame nii-öelda. Kõige klassikalisem näide, olen seda kunagi varem ka kasutanud. Ma ei tea, kas tänapäeval enam see nii kombeks on, et meie peres, kui mina üles kasvasin, siis oli Aktuaalne kaamera, oli oluline asi. See oli
päeva üks oluline sündmus, kui istus perekond televiisoris, mitte meid ei kohustatud päris seda vaatama, aga no lihtsalt see oli niisugune harjumus kujunenud. Et istuti sinna televiisori ette ja vaadati need uudised. Ja siis oli seal lõpus ilmateade. Ja see oli üks koht, kus oli alati pidi meie peres siis vaikus olema. Et nagu, sest et ema ja isa tahtsid kuulda, mis on homne ilm. Et siis ei tohtinud läriseda, ei tohtinud igasugust muud juttu rääkida, oleme vaitselt, me tahame kuulata. Et see on seesama asi just, et kui sa tahad midagi tähele panna, siis sa teadlikult sulged enda jaoks need elemendid, mis võiksid segada seda. Ja siis kuulati hoolega seda ilmateadet ja siis see seal, mis iganes mees või naine, vist tollal oli rohkem, tegelikult see nii ja naa tollal ka oli, nii mehed kui naised tegid seda, rääkisid oma jutu ära seal igasugustest, mis nad siis kõik räägivad, sellel, ütleme, selles ilmateates seal on küll need lainekõrgused ja siis on madalrõhkkondad ja kõrgrõhkkonnad ja siis on seal terve hunnik igasugust informatsiooni, mida räägitakse. Ja lõpuks ta jõuab sinna kuskile lõpuossa, siis ta ütleb järgmise päeva need täpsed kraadid, palju siis sooja tuleb ja kas sajab vihma või kui on tall lausa, et kas sa sajab lund. Ja see on kõike. Ja siis, kui see ilmateade saab läbi, kui sa teeksid küsitluse ja küsiksid nende inimeste käest, et kui kõrge on laine homme või siis, et nagu öeldakse, mis niisugused rõhkkonnad siit nüüd tulevad või lähevad, enamus inimesed ei oleks nagu seda kuulnudki üldse. Nad võivad sulle täpselt öelda, mitu kraadi homme sooja ja teavad seda, kas sajab lund või vihma või ei saja üldse midagi, aga nad pole kuulnudki nendest lainekõrgustest, nad pole kuulnudki sellest, missugustest rõhkkonnad seal olid või mis iganes jutud seal veel räägiti. Tegelikult nad kuulasid terve pika jutu, aga neil on meeles ainult paar asja sellest. Miks pärast? Sest nemad otsustasid, see on tähtis, mis neid huvitas nii-öelda. Ülejäänu visati, nagu öeldakse, lihtsalt kõrvale. Ja tegelikult me teeme pidevalt paljude asjadega niimoodi, et me teadlikult otsustame, et me tahame midagi kuulda. Ja vahetevahel meie otsuseid mõjutavad erinevad muud elemendid. Ja sageli, näiteks miks pärast ka mõningad, ütleme, kõnelejad, sellised osalevad, nimetame motivatsioonikõnelejad või isegi televisioonis niisuguste show'de juhid, kuidas nad suudavad inimeste tähelepanu tõmmata, on see just sama, et nad teevad igasuguseid kas trikke või nende kõneviis või kõnestiil või erinevad asjad, nad üritavad nende kõigi asjadega kuidagi inimeste tähelepanu võita, et ta huvituks sellest. Ja kui ta huvitub, siis ta paneb ka seda tähele. Kui ta ei huvitu, kui see ei ole tema jaoks kuidagi ligitõmbav, siis ta ei otsusta seda tähele panna. Aga me ei tohiks olla, nagu öeldakse, mängitavad. Nagu öeldakse, jutlustaja ei pea ees korraldama mingisugust show'd ja mida iganes imetrikke tegema ja siin kõikvõimalikku häält tõstma ja häält langetama ja emotsioone sinna üles kütma. See ei ole tingimata vajalik. Vahest ütleme ka, Jumala vaim võib inspireerida seda, et jutlustaja hüüab või hõiskab või nii-öelda väga emotsionaalselt seda või teist asja väljendab, aga see ei tohiks olla see põhipõhjus, miks me kuulame Jumala sõnast. Jeesus õpetas ja õpetus enamasti piiblis ja muudes kontekstides on suhteliselt rahulik ja ütleme niisugune mingis mõttes süstematiseeritud ja korrapärane asi tegelikult, kus räägitakse punktilt, see on nii, mida Jumal sõna õpetab ja sina saad oma tähelepanu suunata teadlikult. Ja see on see asi, mille iga inimene peab pihta saama, kes tahab terveks saada. Ma suunan oma tähelepanu sellele tekstile, sellele sõnumile. Nüüd selleks tuleb leida mingid strateegiad, ütleb, pane tähele mu sõnu. See on see, mille juures ma praegu olen. Tähendab, et see inimene peaks leidma endale strateegia. See on see, et ta võtab Jumala sõna, siis mis iganes kujul, on ta siis paberkujul, on ta siis kaasaegsem inimene, loeb ta seda mobiilist või loeb ta seda mingisugusest tahvelarvutist või lihtsalt arvutist, kus iganes. Aga ta leiab mingi strateegia, kus ta otsustab, et ta paneb tähele Jumala sõna. Näiteks alustab oma päeva näiteks sellega, et ta võtab välja oma piibli ja loeb sealt mingisuguse olulise osa. Või on tal mingisugused salmid, mingisugused kirjakohad, eriti kui me räägime tervenemise puhul, siis oleks tark, et oleks välja otsitud spetsiaalselt just need kirjakohad, mis adresseerivad seda teemat, mis räägivad tervenemist või vahest nimetanud neid tervenduskirjakohtadeks. Et tal on need otsitud välja või kirjutatud välja või trükitud välja, mis iganes. Kunagi ma kasutasin paberkaarte siukseid, ma ei ole neid ise väga palju aktiivselt enam kasutanud, lihtsalt osalt sellest, et ajad on muutunud ja natukene asjad on nagu kuidagi mitte internetiseerunud, aga ütleme, just aparaadid on tulnud juurde ja ma kasutan sageli nende sees neid erinevaid asju, et lugeda piiblit, aga just paberkaardid olid, kus olid kirjakohad, tervenduskirjakohad, ma kunagi isegi siin koguduses
trükkisin ja jagasin neid välja ka. Ja kus kirjakohad olid peal just tervenemisega seotud, siis niisugune pakk kaarte ja siis nagu öeldakse, sageli ma tegin ise ka sedasi, et ma võtsin selle kaardi ette ja üks kirjakoht või printsiip oli seal ja ma lugesin siis seda ja mõtlesin selle ja otsustasin teadlikult tähelepanu sellele pöörata. Nüüd üks tarkus selle juures on, vaata, kui sa märkad, ta ütleb, pane tähele mu sõnu. Ta ei ütle seda, et nagu ühe korra teed selle ära ja siis on kõik, vaid et sa teed seda järjepidevalt. Sest sa märkad, ta kasutab 21. salmis ära kaota neid inimese silmis. See räägib sellest, et see nagu öeldakse, see on üks pidev tähelepanu suunamine ja ka ühtedele samadele asjadele. See on üks võti tegelikult, kuna inimese mõtlemine ja meeled tahavad sageli vaheldust. On muidugi mõningad inimesed, kes nagu on niisugused teist tüübid näiteks. No meil on näiteks omas, meie kodus on niisugune huvitav asi. Me Kaiga oleme ikkagi mingis mõttes ikkagi arvestatavalt erinevad. Kui meil on hommikusöök, siis Kaile on üks konkreetne standardne lemmiksöök, mida ta mitte nüüd 100% iga hommik sööb, aga suuremad osad hommikutest on temal on müsli, siis maitsestamata jogurt, natuke teist jogurtit sekka ja siis on sinna tavaline värske banaan purustatud sisse ja niisugune nii-öelda spetsiaalselt tehtud asi ja siis seda sööb ta enamus hommikud. Nüüd minule ei meeldi iga hommik ühte sama süüa. On mõningad asjad mul ka, ütleme teatud võileivad asjad, mida ma sagedamini olen söönud, aga mulle meeldib vaheldus. See, et mul on üks hommik on pudru ja teine hommik on teistsugune puder ja siis on hoopis võib-olla vahest on jogurt ja vahest on müsliga, vahest on igasuguste cornflakesidega ja erinevad asjad, igasugused variandid. Või vahest on hoopis omlett või niisugused asjad, mulle meeldivad vaheldused. Nüüd inimesed võivad olla toidu suhtes ühtemoodi või teistmoodi meeldib, see ei ole niivõrd määrav, aga vaete vahel just ka asjade ja kirjakohtade printsiipide lugemisega. Inimestel meeldib mingis mõttes vaheldus, aga sageli selleks, et läbimurrang või muutus tuleb sul jääda just nende samade põhiasjade juurde. On mingisugused kirjakohad, millele Jumal tõmbab sinu tähelepanu eriliselt. Ja sageli on need asjad just võib-olla, mida sa oled kõige rohkem isegi kuulnud ja neid sa peaksid veel kord vaatama ja veel kord vaatama ja veel kord vaatama ja veel kord uurima ja veel kord mõtisklema ja veel kord lugema ja jäämagi nende juurde. Sageli see on see, et sa ärkad hommikuti üles ja õhtuti üles ja sa loed ühte sama kirja kohta kogu aeg. Ja see on sageli see, mis toob selle läbimurrangu just. Sest ta ütleb, et ära kaota neid enesel silmist. Ta räägib sellest, et need samad printsiibid on sinu tähelepanu all. Vahest inimesed tervenemisega seoses valguvad liiga laiali ja see on ka üks probleem, mis ei anna neile selgust. Nad üritavad selleks, et terveks saada, enesele selgeks teha kõik erinevad piibli tõed seoses tervenemisega. Mis sa arvad, kas veritõbine naine jagas midagi sellest, ma ei tea, kuidas nagu öeldakse, võtta meelevalt kurjade vaimude üle, kus ta jagas sellest, kuidas ma ei tea, käskida probleemidel Jeesuse nimel kaduda või ja kas ta jagas midagi sellest, kuidas vaimuannid toimivad. Ma arvan, et mitte. Vaatsa siin, ta oli kuulnud Jeesusest, et Jumala vägi oli tema peal, et ta on võitud selleks, et haigeid terveks teha ja oli kuulnud ka seda, et kui inimesed teda puudutavad, nad saavad terveks ja see oli kõik. Ja tal oli siis põhimõtteliselt see üks lugu või üks põhiline sõnum, mille ümber tema mõtted ja tema suu kogu aeg keerles ja ta läks selle ühe asja suunas. Ongi see on targem just seesama, kui sa inimest teenima lähed ka või ütleme, tema paluma või mitte paluma, ütleme lihtsalt õpetame Jumala sõna. Sageli on ka mingi printsiip, mis Jumal on sinule väga elavaks teinud. Jaga talle seda ühte sama asja. Lähed järgmine kord tagasi, räägi talle seda sama asja. Korda seda sama asja uuesti üle. Too selle võib-olla natuke teise külje pealt, aga ikka see sama printsiip välja. Too isegi kas või teise kirjakohaga, ikka see sama printsiip välja. Ja näiteks selleks, et inimene võiks terveks saada, sa ühel korral räägid, kuidas haigetele pannakse käsi peale, siis teisel korral räägid, kuidas haiget võitakse õliga, siis räägid igasugused erinevaid muid asju. Me võime kindlasti siin läbime need erinevad viisid, kuidas haiget teenida, aga selles mõttes, kui lähed inimese juurde, siis sageli jää selle ühe konkreetse asja juurde, see, et inimene võiks sellest kinni haarata, et ta mõtlemine ei jookse laiali, vaid ta teab, kus on see tema lahendus ja mismoodi selle saab. Et ta ei hakka katsetama. Okei, proovime õliga võidmist ja proovime kätega peale panemist, proovime midagi iganes, vaimuandide kaudu terveks saamist või mida iganes saaks veel proovida. Usupalvet ja nõustumispalvet ja pastor palub ja ise palun ja saad aru, et ta peab aru saama, mis ta teeb, kus on tema sihik, mida ta usub, kus ta kinni haarab. On paljusid võimalusi, kuidas saada terveks, aga üks on see, kuidas ta saab selle. Amen. Sa küsid, aga milline neist valida? Sageli Jumala vaim juhib sind selles suhtes,
aga enamasti mina näiteks võtan selle, mis on minu jaoks kõige elavam. See printsiip ja see tõde. Vahetevahel Jumal kasutab mõningaid inimesi just ühel konkreetsel viisil ja just sagedamini. Niisiis, pane tähele Jumala sõna. Niisiis, et see inimene paneks tähele. Teine väga praktiline viis on jutluste kuulamine. Just tervenemisega seotud jutluste kuulamine. Tänasel päeval on selleks väga palju erinevaid võimalusi. Ja see tehniline areng on selle asja nii palju lihtsamaks ja mugavamaks teinud, et nagu vahest paneb ahetama. See ei ole üldse palju aega tagasi. See on ju heal juhul natukene vähem kui 10 aastat tagasi isegi juba. Kui meil olid kassettmakid, me ise koguduses lindistasime ka jutlusi, lindistasime kassettide peale. Inimestel, mul endal oli kodus suur riiul, mis oli kassette täis kõik. Tänasel päeval see nagu tundub koomiline, siis tuli see CD-ajastus, siis olid CD-plaadid inimestel. Ka need on kõik praktiliselt juba peaaegu välja surnud või suremas. Tänasel päeval mul on selles samas mobiilis ka rohkem jutlusi võib-olla vahest, hetkel küll ei ole, aga ütleme, muidu võib põhimõtteliselt olla rohkem jutlusi, kui mul oli kogu selles seinatäies kassettides. See ei ole mingi küsimus enam tänasel päeval, see ei ole mingisugune näitaja. Või siis on veel olemas mingisugune kõvaketas, kus sa võiks, näiteks mul on Kenneth Hagini jutlusi mingisugune 48 gigabaiti, mis iganes, kui ütleb sulle see number midagi, põhimõtteliselt seda, ma ei ole kunagi neid suutnud kõiki läbi kuulata, sest neid on nii palju lihtsalt. Kõik, mis iganes peaaegu tema välja tulnud on või seda on rääkinud, jutlustanud, mitte kõik võib-olla, ütleme suurem osa arvatavasti, ma ei usu, et seal kõik on, aga ja need jutlused on sinna peale pandud ja need lihtsalt natukene ühe väikse osakese sellest suurest välisest mälukaardist täidavad. Sinna võiks veel panna üks, mis iganes, 10–50 korda võib-olla sama palju veel. Et seesama, et ühel hetkel sul on sükene üks väikene ristapuu ja sul on seal video ja igast materjale hunnikute viisi. See on nii lihtsaks tehtud ja sul on võimalik neid materjale tänasel päeval internetist vaadata ja videodena vaadata ja kuulata ja erinevaid variante on väga palju. Sageli see just tekitab ka probleemi, et inimestel on liiga palju variante ja nad ei oska valida. Aga see inimene teeb ühe selge valiku, need head sõnumid, see hea õpetus ja keskendub sellele. Sageli inimesele hea anda mingil kombel kätte. Sageli ütleme, kui ta vanem inimene, võib olla need tehnilised aparaadid tema jaoks liiga kerged, juba liiga rasked ikka just. Et siis oleks hea mingil kombel teda kas juhendada ja mingil kombel see asi talle lihtsamaks teha. Kas või kuskilt otsida välja üks vana kassettmakk, mis töötab ja panna tal see kassett sinna sisse ja näidata, seda käib nii ja ta võib-olla suudab selle isegi omandada kiiremini, kui mingisugust muud riistapuud seal nikerdama hakata. Kui sa hakkad talle näitama, kuidas internetist kuulata sealt koduleheküljelt jutlusi, ta ütleb, et kuule, see on natuke liiga palju mulle. Ja see võib-olla võibki olla mõne inimese jaoks liiga palju, mõne inimese jaoks on see täitsa okei omas kohas. Aga just see, et tee oma parim, et kuulata ise ja samas selle inimesele anda see materjal, et ta saaks kuulata. Ja ta saaks kuulata neid jutlusi, saaks endale panna neid südamesse ja et see võiks tema usku kasvatada. Sest kui ma ise mõtlen selle peale, ega see täna ei ole ka väga palju muutunud, sageli kui ma kuskil olen just tegelemas sellise asjaga, kus mu käed on hõivatud, aga ma võiksin kuulata, ma ei pea otseselt midagi muud jälgima, ma ei pea oma mõttega mingi muu asja juures olema, sageli ma panen jutluse endal mängima. Isegi kui ma teen mingisuguseid remonte või asju, mis iganes, ma panen jutluse mängima just taustal, et ma saan kuulata seda. Ma ei saa sellesse võib-olla alati 100% küll süveneda, aga siiski see sõna teeb tööd. Sest et parem on kindlasti see, kui sa saad sellesse süveneda, et sul on kõik muu välja lülitatud ja sa keskendud ainult sellele. Sedasi on ta kindlasti efektiivsem, aga sedasi on võimalik seal on võimalik nagu topelt mitmeid asju samaaegselt teha. Näiteks ma mäletan ise ka just kassetiajastutel, see oli väga ka levinud jällegi, me olime ise ka just nooremad kristlased, sageli jälle kuskil panime kasseti peale, jälle tegelesime ühe või teise asjaga, samal ajal jutlused käisid või siis olid tollal olid need playerid, sul oli see väikene aparaat taskus, kõrvaklapid olid kõrvas ja sa võisid näha mõnda teist inimest, kes käis ka kõrvaklapid kõrvas ja ta käis mingisugune tümps seal kõrvas, aga sinul jooksis Jumala sõna. Näiteks, kui sa sõidad bussiga ühest kohast teise siin linnas, siin on need distantsid ka ikkagi mingil määral. Sa võtad oma mobiili, paned selle kõrvaklapid taha, lükkad need tropid kõrva ja sa ei pea igasugust muud trini-träni kuulama ja sa võid kuulata Jumala sõna õpetust. Et selles mõttes kogu see tehnika panna oma enda jaoks ja kasuks tööle, just seesama, et see sõna võiksid ja siis on oluline just see on see, et sa teed oma parima, et mitte kuulata seda pinnapealselt.
sest et lihtsalt jutluse kuulamine ei pruugi sinu elu muuta, aga tähelepanuga jutluse kuulamine on see, mis muudab. Sest et see tähelepanu tõttu see sõna läheb su südamesse ja hakkab sind muutma ja tervendama. Kui sellega ei kaasne tähelepanu, siis see efekt võib olla väga väike. Ma ei saa öelda, et üldse ei ole, aga see efekt on väike. Sest et sa märkad siin, need salmid just tegelevad sellega, et sa kuulaksid tähelepanuga. Siis ta ütleb, pööra oma kõrmu kõnede poole. See räägib siis tähelepanemisest ja just kuulamise juures tähelepanemisest. 21, ära kaota neid enesel silmist. See on seesama, et kuna Jumal on andnud meil mitmed meeled, et sa üritad nende mitme meele kaudu seda Jumala sõna tähelepanuga enda südamesse panna. Nii siis kuulates kui ka lugedes. Need on olulised asjad, et sa kasutad mõlemat neist. Et see iga inimene ka, kes terveks tahab saada samamoodi, et hakkab kasutama mõlemaid neid variante. Vahest, kui sellel inimesel ei ole mõlemat võimalik kasutada, las ta kasutab siis kas või ühte neist. Et ta saab kuulata näiteks, kui ta ei saa lugeda kogu aeg. Et ta kuulaks vähemalt siis. Ja siis ta ütleb just, et pane tähele siis kuulates, siis lugedes ja siis ta ütleb, hoia neid oma südames. Me näeme seda, et kui ta ütleb, hoia neid oma südames, järelikult need on jõudnud meie südamesse, mismoodi need jõudsid. Tähele pannes, Jumala sõna kuulates ja Jumala sõna lugedes tähelepanuga. Nüüd see ongi sama viis, kuidas jõuab Jumala sõna sinu südamesse. Mitte lihtsalt kuuldes, vaid tähelepanuga kuulates. Nüüd need asjad, mida sa kuulad tähelepanuga, lähevad sinu südamesse. Ja siis ta ütleb, sest need on eluks selle, kes need leiab ja terviseks koguda ihule. Nüüd seesama, et see sõna jõuab sinu südamesse, sealt tuleb nüüd see järgmine element, ta nimetab siis pärast seda, meil on potentsiaalis, et me võiksime selle sõna leida. See on võib-olla omapärane väljend, aga Piibel kasutab teisi termineid selle sama kohta. Üks Uue Testamendi sõna on ilmutus või ilmutuslik teadmine. Mitte see ei ole mitte nägemus. Nägemus on see, kus inimene näeb, Jumal avab talle kas vaimse maailma või midagi taolist, näitab talle mingit pilti või mingit asja, aga ilmutus on midagi sellist, et see sinu südames avaneb või valgus jõuab su südames. Erinevaid termineid on veel Piiblis kasutatud, aga see ongi seesama leidmine. Et see protsess on seesama, et sa loed, kuulad tähelepanuga, see läheb su südamesse ja sealt tuleb ilmutus. See on seesama asi, mis peab toimuma selle inimese juures ka just, et see inimene ei kuulaks pinnapealselt, vaid kuulaks tähelepanuga. Ja vahest sul tuleb olla ise selles rollis, kes seda räägib, et ta hakkaks tähele panema. Talle just õpetada seda, et ta ise hakkaks ka tähele panema, et hakkaks seda kuulama. Ja siis ta ütleb 23 salmis veel, hoia oma südant enam kui kõike muud, mida tuleb hoida, sest sellest lähtub elu. Nüüd natuke ma räägin ühest teisest kirjakohast ka veel hiljem siin, aga see on väga oluline see, et see inimene jälgib ka seda lisaks sellele, kui ta saab seda head Jumala sõna, et ta ei lae sinna südamesse midagi muud. Mõtlen siis selles mõttes just midagi negatiivset. Mitte seda, et ta ei võiks televiisorit vaadata vahest või raadiot kuulata, selliseid asju, aga ta ei laoks midagi just sinna negatiivset, mis hakkab seda sama hävitama või seda usku maha tõmbama või tekitama kahtlusi, segadust, mis oleksid vildakad õpetused, valede õpetused edasi. Et see on väga oluline element. Tegelikult üldse näiteks nende vildakate ja valede õpetustega on ka see asi. Üks asi on see, et ta lihtsalt ei lähe kokku Jumala sõnaga, aga teine on see, et see hakkab sageli inimese elu hävitama just selle kaudu, et tuues kahtlusi, hirmu, segadust. Sest see, mis on valeõpetustel alati omane, on see, et see toob inimestele segadust ja hirmu ja igasugused negatiivsed asju lõpuks. Ja need hakkavad tema elu teistpidi hävitama ja ka seda sõna, mis tema südamesse on pandud. Nüüd vaatame korra, mida Jeesus veel räägib ka tähelepanust. See on Markuse evangeeliumi 4.24. Markuse 4.24 ütleb niimoodi. Kui siin eelmine salm ütles, pane tähele mu sõnu, siis siin Jeesus ütleb mingis mõttes sarnaselt. Ütleb neile, pange tähele, mida te kuulete. Mis mõõduga te mõõdate, sellega mõõdetakse teile ja teile lisatakse veel juurde. Nüüd see sama, mida me kuulame. See on seesama just küsimus, kas see, mis me kuuleme, on hea või halb. See on seesama just, et me õpime
ka nii-öelda mingis mõttes filtreerima. On mõningaid situatsioone, olukordi, kus see sõnum või midagi, mis meile räägitakse, on negatiivne. See võib olla potentsiaalselt meie mõtlemist ja meie usku hävitav. Me võime seda filtreerida sellega, et me ei pööra sellele tähelepanu. See on seesama asi, mis näiteks inimene on kuulnud, Jumal tahab sind terveks teha. Jumala sõna tervendab sind, Jumala sõna on sulle ravimiks. Siis kerkib kuskilt keegi ülesse või keegi kuskilt arvab või väljendab. Kuule, need on need usuhullud. Mis piibel tervendab, mis juttu sa räägid? No, räägi mulle, kus kohas, kes see on terveks saanud. Need, mis siin on, ja saad aru, sellised jutud, ära pööra sellele tähelepanu. Sa võib-olla kuuled neid, aga sa ära kuula neid. See on kaks eri asja. See on mingis mõttes nagu ignoreerimine. Kui sa saad aru, et see sõnum ei ole kooskõlas seda, mida Jumala sõna räägib, see on selle vastu ja tulnud selleks, et hävitada, siis see inimene võib oma juttu rääkida, aga sa ära pööra selle tähelepanu. Mismoodi sa ei pööra selle tähelepanu? Sa ei korda seda üle, sa ei tuleta seda taas meelde, sa teed teadliku otsuse, ma unustan selle lihtsalt ära. See nagu piibel räägib tegelikult just seoses armastusega, küll natuke teistsugused asju, aga see sama printsiip räägib sellest, kuidas meie saame oma mälu ja ükseid asju kontrollida. Ütleb, et armastus ei pea meeles halba, mis talle on tehtud. Mismoodi? Ta otsustab, sest et ta ei pane tähelepanu, ei pööra oma tähelepanu kannatatud kurjale. Need on laiendatud tõlkes mõlemad selles samas 1. Korintlastele 13. peatükis 4-8 salmis sees. Sama, et ta ei pööra tähelepanu ja sellepärast ta ei pea ka seda meeles. See sama strateegia. Ma otsustan negatiivsele asjale mitte pöörata tähelepanu ja sellepärast ma ei pea ka seda meeles. Sinu mälu toimib niimoodi, et need asjad, millele sa paned tähelepanu ja ka sinu südamesse lähevad ka need asjad ja need, millele sa ei pane tähelepanu, need siis kas ununevad või hääbuvad. Ja sina saad seda teadlikult teha. Lisaks sellele tuleb üks element sinna veel juurde, see, mida sa ka räägid, pöörab sinu tähelepanu. Et sa hakkad teadlikult rääkima. Või nagu Jeesus seisis kuradile vastu, kurat valetas või rääkis valesid asju, tegi talle pakkumisi, mis oli negatiivsed, ja Jeesus ütles, mida Jumala sõna ütleb selle vastu. Vahest võivad need rünnakud või pakkumised võivad tulla sinu mõtetesse. See ei tööta, see ei toimi, sellest pole midagi kasu. Siis sa ütled, Jumala sõna ütleb. Ja siis muidugi oluline on see, et sa ütled seda ka, mida ta ütleb, siis muidugi ka, mitte ainult seda fraasi, et kirjutatud on, nagu Jeesus ütles, vaid ta ütles just, mis on ka kirjutatud. Aga siis pange tähele, mida te kuulete. Kas see on hea või on see halb? Kui see on halb, siis otsustad seda mitte tähele panna. Kui see on hea, ehk siis on Jumala sõnast seotud, julgustav, inspireeriv asi, siis pane seda tähele. Teadlikult vali enda jaoks. See oli midagi head, mis ta ütles, see oli üks hea printsiip. Ma otsustan seda tähele panna, ma kordan seda üle, ma pööran oma tähelepanu, ma otsin selle uuesti ise piiblist välja ja ma lasen selle minna oma südamesse. Nüüd, veel see element on siin juures. Pange tähele, mida te kuulete. See on ka seotud sinu ootusega. Ja ta ütleb siin, mis mõõduga te mõõdate, sellega mõõdetakse teile ja teile lisatakse veel juurde. Et kui sa tuled Jumala sõna kuulama, kui sa hakkad Jumala sõna kuulama või keegi teine hakkab Jumala sõna kuulama, siis see, mida ta ootab sellest, paneb väga oluliselt paika selle, mis ta sellest ka saab. Inimene tuleb kogudusse näiteks pühapäevasel päeval, üks pühapäev jälle, käime ära, vaata, mis seal siis täna räägitakse. Eks ta kindlasti kordab päris palju neid asju, mis ta varem ka on rääkinud, midagi uut tal väga pole öelda, kuulame selle ära, peab ikkagi ju käima piibli koguduses kohal ja muidu tundub, et ikka ei ole päris korralik kristlane. Ja siis istub lihtsalt maha, piiblit ei vitsi ka praegu hakata võtma kaasa, ma kuulan, mis ta räägib, kuulan üks lõisalt ära ja siis ütleb, et oligi kuidagi väga keskpärane ja igav koosolek. Ja siis seal samas kõrval on tal keegi, ütleb, kiitus Jumalale, vaata, mis Jumal mulle ütles täna, vaata, mis ta rääkis mulle, mis ta on segi läinud või? See oli nii tavaline, ükskõik kuidagi igav koosolek oli, mis asja Jumal rääkis sulle või? Mis millest sa nii põnevil oled, mis on äärmuslikuks muutunud? Iva oli selles, et üks tuli ükskõikse hoolimatu hoiakuga, teine tuli põnevuse januga.
ja Jumal andis sellele, kes oli põnevuse ja januga ja see, kes oli ükskõikne, ei saanud midagi. Ehk siis see on põhimõtteliselt see, üks tuli väikese teelusikaga uksest sisse, et Jumal, anna mulle üks teelusika täis oma sõnast. Aga teine tuli suures autoga siia ukse taha ja pani oma torud ja voolikud valmis, Jumal, lase mulle nüüd oma sõnast midagi vägevat. Ja see on tegelikult täpselt seesama just, kuidas inimene tuleb, mis ootusega. Ja see ei ole juhuse küsimus, vaid see on meie otsuse küsimus. See ei ole lihtsalt see, et mõndadele Jumal annab ja mõndadele ei anna, vaid see, kes otsustab januneda, igatseda, oodata. Sageli ütleme näiteks palveajad või isegi ennem koosolekut, kuidas me ennast häälestame, väga oluliselt mõjutab seda, mida me saame. Ma tahan kuulda, ma otsustan tähele panna. Mis mõõduga te mõõdate, sellega mõõdetakse teile. Meie paneme mõõdu paika, kui palju Jumal meile kõneleb. Jumal on meile palju öelda. Tal on tohutult palju meile anda. Aga kui palju me vahest on mõned isegi ütlevad, et me peame nagu seda mahtu suurendama, et Jumal suurendaks seda mahtu, mis võiksime vastu võtta. Tegelikult see on meie otsustada. Ja see maht suureneb selle läbi, me igatseme, me saame maitsta, et see on hea ja me hakkame veel rohkem igatsema. Vahest mõned inimesed ei igatse, sest nad pole üldse saanudki maitsta, et see oli nii hea. Aga see on see, et su igatsus ja janu suureneb, kui sa saad maitsta, et see on nii hea, mis Jumal annab. Nüüd lähme Luuka 8:18 veel. Esimene oli siis, mida me kuuleme ja ka missuguse hoiakuga me kuulame tegelikult. Järgmine on siis, kas tähelepanuga või ilma tähelepanuta. Ta ütleb siis, katsuge siis, kuidas te kuulete. Sest kellel iganes on, sellele antakse ja kellel iganes ei ole, sellelt võetakse seegi, mis ta arvab enesel olevalt. Ja siis see on seesama just, et kuidas te kuulete. Kas tähelepanu, see on see, millest ma rääkisin, Luuka 8:18 siis. Ükskõikne hoiak või tähelepanu. Janusus, põnevus või siuke käib kah. Ja vastavalt sellele see mõjutab otseselt, mis me jällegi saame. Et katsuge, kuidas te kuulete. Kuidas? Mismoodi, millest see sõltub, kuidas me kuuleme? Meie otsustame. Meie otsustame. Meie tähelepanu on meie käes ja see tähelepanu element on, see määrab koosoleku õhkkonna sageli. Kui see on kuidagi ükslõikne või selline nii-öelda ebamäärane, siis sellel ei ole mingit tulemusi. Vaatame ühte head lugu, mis näitab just seda tähelepanu küsimust, kuidas see otseselt mõjutab inimese tervenemist. See on Markuse 5:22. See on nüüd tegelikult ajalises paigutuses just selle sama veritõbise naise juure loo lähikonnas siin. Et hakkab peale just ennem. Markuse 5:22 on siin. Siis tuleb üks kogudusekoja ülemaid Jairus nimi ja langeb teda nähes, siis Jeesust nähes tema jalge ette maha. Ja palub teda väga ning ütleb, mu tütreke on hinge vaakumas. Ma palun, et sa tuleksid ja paneksid oma käed tema peale, et ta saaks terveks ning jääks ellu. Ja ta läks temaga ja palju rahvast käis tema järel ja rõhus tema peale. Ja siit samast tulebki seesama veritõbise naise lugu. Me näeme siis, veritõbine naine tuleb sinna vahele, võtab oma tervenemise ja peatab kogu selle seltskonna ja Jeesus tegeleb temaga. Ta oli tegelikult teel Jairise koju. Kas pole nii? Mismoodi ta peatas teda oma usuga. Nüüd 35 salmist loen edasi, kui see nagu lugu sai läbi. Ja ta ütleb, ja kui ta alles rääkis, siis ta rääkis selle veritõbise naisega ja siis ka jüngritele rääkis seda asja samal ajal. Tulid mõned kogudusekoja ülema perest ja ütlesid, su tütar on surnud, mis sa õpetajat veel tülitad. Ja nüüd vaata, mida Jeesuse kohta öeldakse 36. salmis. Aga Jeesus jättis tähele panemata, mida räägiti ja ütles kogudusekoja ülemale. Ära karda, usu vaid. Nüüd see on üks väga oluline element tegelikult. Nüüd see tundub väga drastilise loona isegi, kuidas see surnud on ja sa jätad lihtsalt tähele panemata. Nüüd see räägibki sellest, et meie tähelepanu on meie meelevallas. Kui tuleb isegi väga negatiivne sõnum, siis me võime seda mitte tähele panna. Nüüd kas Jeesus kuulis seda? Kui ta jättis selle tähele panemata, siis ta järelikult kuulis seda.
Sest et see, mida ta ütleb suust välja, ära karda, usu vaid, järelikult ta ütleb midagi, mis on sellele vastupidist või mis on nii-öelda usku ehitav, sest see oli usku lammutav. Ei saa nii-öelda jagas lootusetust, et midagi sellest ei saa ja midagi enam ei sünni, kõik on läbi. Ja ta otsustas pöörata oma tähelepanu ja selle mehe tähelepanu just sellele. Nüüd ta peas võis igasuguseid mõtteid käia, igast asju võis joosta, et nüüd mis iganes, mis nüüd toimub, mis sest kasu kõik on edasi, nüüd ta on surnud ju. Aga me näeme, ta hoiab oma suu kinni. Nüüd eriti, kui tulevad negatiivsed sõnumid, see on väga oluline, et sa pöörad oma tähelepanu sellele, mida Jumala sõna ütleb ja räägid seda ja ei pööra oma tähelepanu ja ei lase oma suust välja tulla negatiivseid ja halbu sõnumeid. Inimloomuses on see väga omane tegelikult, et kui nüüd tuleb mingi negatiivne sõnum, siis seda kogu aeg korutada ja rääkida ja öelda, et kui jube ja kui hirmus ja kui õudne. Ja tegelikult vahest juhtub selle kaudu lausa, et tundub, et see asi läheb veel õudsemaks ja veelgi hullemaks ja veelgi suuremaks ja hirmsamaks. Miks pärast, et see tegelikult ongi nii. Et inimesed räägivad nii-öelda midagi, mida isegi ei ole, nad räägivad seda olema. Näiteks kujutame ette, sa oled lapsevanem ja siis su laps pidi näiteks kell 9 koju tulema, oli kuskil seal teiste lastega koos, mis iganes õues, mis iganes, ja ta ei ole tulnud kell 9 koju. Siis sa helistad talle, miks sa kodus ei ole, ja mobiil on ka väljas. Nüüd, mis su teeb sinu mõtlemine? Ja mida sinu suu hakkab pärast seda tegema? See on väga oluline element tegelikult. Sest me ei pea olema hirmu all. Mõni lapsevanem laseb siis, kus ta nüüd on, mis ta nüüd teeb, äkki on vargad tulnud, äkki on pätid tulnud, äkki on perverdid tulnud, mis iganes. Helistame politseisse. Vaata siin või? No aga äkki võibki ju midagi juhtuda. Ei või, kui sina otsustad midagi muud uskuda ja kui sina otsustad oma suuga rääkida midagi muud. Sest üks asi on see, mida sa pead pidevalt oma laste üle ka kuulutama, on see, et nad on kaitstud Jumala inglite poolt. Amen. Nad on jumaliku kaitse all, et Jumal on see, kes hoolitseb nende eest. Ja see on see sama, mida sellistes situatsioonis sa teedki. Isegi tuleb see meie kolmas mõte. Samas muidugi, me peame olema ka targad ja praktilised oma nii-öelda lastevanematena. Et me ei saada oma lapsi ja ei pane neid sükestesse situatsioonidesse, kohtadesse, kus võiks olla potentsiaalseid negatiivseid ja ohtlikke asju. Oled sa siin või? Me ei lase näiteks oma lapsel tulla, ma ei tea, Raplas kella 9-10 ajal õhtul kuskil jaladada 3 kilomeetrit koju. See ei ole lihtsalt mõistlik. Kuigi võivad seal lambid kuskil olla, selleks ei ole vajadust, on ju? Mitte see, et me kardame, aga sellepärast, et me mõtleme, organiseerime selle, et keegi saab minna talle vastu, kui ta kuskilt peaks tulema hiljem midagi taolist. Et see on nagu normaalne, on ju? Aga kui sa oled sellises mingisuses situatsioonis, mida sa ei plaaninud ja ei korraldanud, siis sa räägid oma usku, räägid jumaliku kaitset, räägid seda, ja siis mingil hetkel läheb nii-öelda 15 minutit mööda ja laps astub uksest sisse ja ta oli lihtsalt unustanud, et ta peaks koju tulema. Ja mõni lapsevanem on selle aja peale juba politseisse helistanud ja mõni on, nagu öeldakse, juba kraaksub ja karjub ja siis laseb selle viimase emotsiooni selle lapse peale veel välja. Nüüd, oled sa siin või? Võib-olla meiega mõnega juhtunud midagi sellist. Aga et see on see tarkus, et nagu öeldakse, mõelda nende asjade peale. Sest laps sabeli on, tema on oma mängudes, oma põnevustes asjades nii-öelda asjaga kaasas ja ta on oma moblas ka seal nikerdanud ja sukerdanud ja siis ta on selle tühjaks juba vändanud nii-öelda ja seal polegi enam midagi sees. Et sellepärast see tühjaks saigi. Nii-öelda, et selles mõttes nagu me peame olema need, kes räägivad usku, siis kui tuleb nii-öelda justkui nagu see mingisugune negatiivne või halb sõnum. Siin oli väga halb sõnum, väga negatiivne sõnum, aga Jeesus otsustas mitte tähele panna seda ja hakkas rääkima usku selles situatsioonis. Et see on väga oluline ja lõpuks me näeme, millega see lugu lõpeb. Jeesus läheb sinna tema koju ja äratab selle tütruku surnust ülesse. Kas pole nii? Ja see oli väga oluline element. Selleks, et see ime võiks toimuda, oli see, et nad pidid jääma selle juurde, mis nad olid alguses ütelnud. Kui see mees oli ütelnud, tule panema käed ta peale, siis ta saab terveks ja jääb elama. Ta läheb kohale ja äratab ta surnust ülesse ja ta saab see, mida ta ütles. Ta jäi elama või tegelikult nii-öelda selles mõttes ta sai elavana ta tagasi. Äratati kas või surnust ülesse. Nii et selles mõttes tundus, et olukorrad pöörduvad ühtepidi, teistpidi, kolmandat pidi negatiivselt sünnib midagi, aga kui ta jäi sõna juurde kindlaks, rääkis seda, mida usub ja jättis tähele panemata negatiivsed asjad ja rääkis seda, mis Jumala sõna oli selle kohta öelnud, siis ta sai ikkagi selle. Et vahetevahel võib olla selles inimesel ka, kui sa hakkad inimest teenima, ta hakkab
Jumala sõna uurima ja ta hakkab nii-öelda süvenema sellesse asjana. See on vägagi tavaline, et pärast seda hakkab tulema takistusi ja probleeme ja pinged ja justkui see tervenemine kohe ei sünnigi ja asjad võib-olla lähevad hullemaks ja isegi arstide diagnoosid või välised sümptomid võivad isegi nii-öelda suureneda. Aga see ei tähenda seda, et see oleks koht, kus lahti lasta, loobuda ja käega lüüa. Sest see on see koht, kus võtta just Jumala sõnast kinni ja öelda, et see töötab ja toimib. Amen. Vaatame korra ühte kirja kohta veel. Ma panen selle siia ikkagi sisse. See oleks tegelikult veel omaette pikem õpetus küll, aga siiski ma panen ta ära. Markuse 4.1. Ütleb niimoodi. Ütleb, ja ta hakkas jälle õpetama. Kas sa märkad? Õpetama sõna on siin sees. Õpetama mere ääres ja üsna palju rahvast kogunes ta juurde nõnda, et ta pidi minema paatima ja istuma merel. Ja kõik rahvas oli maal mererannas ja ta õpetas neid palju tähendamissõnadega ja oma õpetusest ta ütles neile, kuulge, vaata külvaja läks välja külvama ja sündis, kui ta külvas, et muist kukkus tee äärde ja linnud tulid ja sõid selle. Ja muist kukkus kaljusele maale, kus tal ei olnud palju mulda ja see tärkas varsti. Ja sest tal ei olnud sügavat maad, aga kui päike tõusis, kõrbes see ja et tal ei olnud juurt kuivast ära. Ja muist kukkus ohakate sekka ja ohakad tõusid ning lämmatsid selle ja ta ei andnud vilja. Ja muist kukkus heale maale ja kui see tärkas ja kasvas, andis see vilja ja mõni kandis 30 seemet ja mõni 60 ja mõni 100. Ja ta ütles, kel kõrvad on kuulda, see kuulgu. Nüüd ta seletab siin lahti 14. salmist selle tähendamissõna. Ja pane tähele, see on see sama printsiip, kui sa paned inimesesse Jumala sõna, siis mis on need asjad, mis teda ootavad ja millega tal tuleb kokku puutuda. Või mõningate asjade puhul me ei ütle, et kindlasti see juhtub, aga mõningad asjad on väga suur võimalus, et need toimuvad. Esimene asi on siis, ta räägib siin teeäärsetest. Külvaja külvab sõna, need on teeäärsed, kuhu sõna külvatakse. Ja kui nad on kuulnud, tuleb kohe saatan ja võtab sõna ära, mis nendesse oli külvatud. Kui sa vaatad vilksamisi tagasi, mis need teeäärsed olid siin? See võrdpilt ütles siis, et muist kukkus siis tee äärde, linnud tulid ja sõid selle. Oli see võrdpildina siis kirjeldatud. Kui sa oled selles mõttes nagu tänasel päeval tegelikult ega teeäärsed ka palju paremad ei ole. Aga tol ajal ütleme, et teeäärsed sageli olid, need olid suhteliselt tambitud ja see oli niisugune pinnas, kuhu eriti, seal ei olnud kobedat mulda, seal ei kasvanud eriti midagi sisukat. Ja see ongi seesama just, et see räägib inimese südamest sellest, see maa. Ja see süda ei olnud avatud. See on just väga paljus ka see inimene, kes ei kuula tähelepanuga, ootuse ja igatsusega. Südame avamine toimubki just tähelepanu ja ootuse igatsuse kaudu. Ja see on seesama, kes küll oli koosolekul, kuulis sõna, aga see varastati temalt ära, kuna see ei olnud tema südamesse läinud, see oli ainult tema mõtetes ja tema emotsioonidega lihtsalt meeles. Nüüd järgmine maatüüp, millest ta siin räägib, on see, et nõnda samuti, mis külvati kaljusele maale, on need, kes, kui nad sõna kuulevad, seda kohe rõõmuga vastu võtavad, aga neil ei ole juurt enestes, vaid nad kestavad ainult üürikese aja, pärast ka tõuseb viletsus või tagakiusamine ja sõna pärast ja nad taganevad varsti. Ja me näeme, see on küll inimeste tüüp, kes olid küll põnevil. Nad olid koosolekul või kui neil sõnumit räägiti, ütlesid, oi, see on nii hea, see oli vägev, see oli imeline, mis Jumal mulle rääkis. Aga nüüd, kui nad lahkuvad sealt koosolekult või lahkuvad sellest situatsioonist, kus nad seda sõna kuulsid ja kui neid tabab, mida ta ütleb siis, viletsus või tagakiusamine. See tähendab siis viletsus võib olla see, et nüüd tulevad mingid probleemid. See võib olla hoopis teisest alast. Äkki tuleb mingisugune lahmakas arve või tema külmutuskapp annab osad või mida iganes. Või tal tekib mingi konflikt oma naabriga või mida iganes asjad. Või siis tagakiusamine. Keegi, kellega ta pole ammu suhelnud, saab temaga kokku ja siis see kuuleb, et ta käib koguduses ja siis ta mainib seda, et nagu Jumal tahab ka terveks teha, siis järgib sellele üks sõim ja siis hakkab sealt taga rääkimine ja mida iganes toimuma. Ja mingi halvustamine räägitakse teisele naabrile ka, et sa oled segaseks läinud ja mida iganes. Ja siis, miks need asjad on tõusnud äkki? Miks need negatiivsed asjad on tulnud? Ta ütleb, tagakiusamine tuleb sõna pärast.
Et me näeme seda, et seesama sõna, mis on sinu südamesse saanud, kurat saab aru, et see on nii oluline element, sest et kui see sõna jõuab südamesse ja kui see ilmutus jõuab sinu südamesse, see nii-öelda avaneb sinu jaoks, siis see kannab vilja ja varem või hiljem see sünnib, mille jaoks see on läkitatud. Aga ta üritab seda varastada. Sellepärast see on üsna tavaline, et kui sa nagu öeldakse, oled just kogudusest koju läinud, siis nagu öeldakse koju teel, mõndadel inimestel tekib konflikt oma vahel. Ütleme näiteks abikaasadele, mida iganes. Või tekib lapsega konflikt. Kurat üritab kuskilt leida mingi võimaluse, kas inimeste lihanõrkuse või erimeelsuse, mis iganes, kuskilt hävitada, kuskilt lämmata seda sõna. Erinevate asjade viisid. Variante on väga palju, kuidas see võib toimuda, aga et sa saad aru, et sa tunned selle ära. Ma ei lase sellel asjal enda südames olevat sõna nii-öelda hävitada. See ütleb, et kestavad ainult üürikese ära aja just. Et sama, et see on mingi aja, ta hakkab nagu vilja kandma, midagi hakkab muutuma, midagi hakkab toimuma. Inimene ütleb, need sümptomid hakkasid juba kaduma, hakkas paremaks minema ja nüüd äkki kõmdi nagu midagi kaob ära. Siis seda on võimalik muuta, seda olukorda. Nüüd üks asi ka nende maade puhul, ta räägib nendest erinevatest nagu maatüüpidest ja see ei ole niimoodi, et lihtsalt, et ühele inimesele on määratud olla teeäärne ja ühele on määratud kaljune ja kolmandale on määratud siis olla veel see, mis see iganes viimane on siis, see on see ohakatega maa. See ei ole kellegile määratud, vaid ta räägib sellest, kuidas meie käitumine, meie hoiakud muudavad seda, missugune maa me oleme. Et me võime selle asja käigus otsustada, et me oleme hea maa selle läbi, kuidas me nendes konkreetsetes olukordades, situatsioonides käitume. Ja siis ta ütleb siin edasi, vaata, ma loen Markuse 4, 18. Ja teised on ohakate sekka külvatud. Need on, kes sõna kuulevad, ja märkad siis kuulevad, ilmselgelt nad tegid seda siis ka tähelepanu, et see jõudis enda südamesse, sest et see oli nagu selles mullas juba kasvamas. Aga selle maailma mured ja rikkuse petlikkus ja muude asjade himud saavad võimule ja lämmatavad sõna ära ja see jääb viljatuks. See sama inimene, kes kuulis hea sõnumi, Jumal tahab terveks teha, see on Jumala plaan, võta kirjakohad, hakkas mõtiskema ja siis tulid igasugused mured. Siis tulevad rahamured ja siis tulevad mured pere pärast ja siis tulevad mured laste pärast ja tulevad mured igasuguste asjade pärast ja oma tervise pärast ja siis ta kuuleb seda, et hakkab nende asjade üle mõtlema selle asemel, et mõelda Jumala sõna üle ja selle Jumala vastuse üle. Ja mis see on seesama mure, kui selline, see hakkab seda lämmatama. Ja see kasvab suuremaks kui sõna selle inimese südames. Või siis ta nägib siis selle maailma mured, rikkuse petlikkus. Ehk siis tegelikult teised nii-öelda selle sama loo nagu paralleelid räägivad tegelikult sisuliselt raha armastusest. Rikkuse petlikkus, see, kus inimene nii-öelda laseb just selle samal motivatsioonile, et see, mida ma oman ja see, mis mul on hästi oluline ja ta on nii-öelda raha peale suunanud oma elu, stiili ja hoiakud, kuidas see hakkab lämmatama seda sama sõna. Et inimesed tegelikult, kes on rahast motiveeritud, võivad käia koguduses aastaid, aga tegelikult see ei pruugi väga palju nende elu muuta, kui nad seda asja korda ei sea. Ja see on tegelikult üks väga ohtlik teema tegelikult. Ma saan aru, miks pärast mõningad kristlased on näinud nagu seda teist teed, et nagu öeldakse, me parem hoiame sellest jõukuse teemast üldse eemale, ütleme, parem kui seda jõukust liiga palju üldse ei oleks, et see on nii ohtlik. Tegelikult see on üks asi, mis me peame aru saama. Meil on elus, ütleme ka piiblis, päris palju erinevaid teemasid, kus on oluline õige tasakaal. Mitte see, et me nagu öeldakse, üritame kõigest eemale hoida. Ma tohin järjest tuua. Näiteks selline teema nagu seks. Selles on olemas piibellik õige tasakaal. See on perekonda mõeldud, mehe naise vahele, abielusse ja see mujal ei ole mõeldud, seal on oma koht ja see on õiges kohas, õiges ajas. Näiteks alkoholi küsimus. Jumala sõna õpetab seda mitte sellest täielikku loobumist, aga õpetab selle mõõdukat kasutamist. Ja eriti just lahjemalt alkoholi, tegelikult ta piibel suhtub negatiivselt kange alkoholi tarbimisse. See on ju ka selgelt paika pannud. Miks pärast, sest et see viib sellest samast mõõdupuust selle asja üle ja välja ja siis see asi nagu läheb tasakaalust ära. Samamoodi on siin näiteks ka just seesama rikkus ja jõukus. On see sama, et me peame seda õiges tasakaalus sellesse ümber käima. See ei tähenda seda, et me ei tohi seda omada, aga kuidas me sellega ümber käime, kuidas me sellesse suhtume, mis on meie eesmärk. Jällegi peab õiges tasakaalus olema. Ja väga palju asju on meie ümber, mille peavad olema õiges tasakaalus.
ja nii-öelda need, kes on äärmuslikud, nagu öeldakse, kas üldse keelduvad, üldse loobuvad sellest, et seda ei tohi ja see on keelatud ja see on halb. Piibel ei õpeta niisuguseid asju. Amen. Ma ise olen vahest isegi mõelnud seda, et peaks mõne inimesega lausa tõsise debati äratama just selle sama alkoholi teema suhtes. Kas sa näed, kas meie ümber ühiskond üritab ka õpetada mõõdukat tarbimist? Nüüd see ei ole muidugi meie eeskuju alati, aga nad näevad seda, et see on tegelikult mõistlik ja tasakaalukas ja tegelikult piiblis ei õpetata mitte kuskil täielikku loobumist, ei Vanas ega Uues Testamendis. Meil on olemas üksikud situatsioonid, mis on erandlikud olukorrad, aga meil ei ole üldist konkreetset reeglit paika pandud, et ei tohi üldse suhu võtta sellist asja. Aga mõõdukus õpetatud. Ja inimene, kes muidugi seda mõõdukust ei suuda pidada, selle jaoks on see komistuskivi parem ärgu siis muidugi praktiseerigu seda. See ei ole kohustuslik kellelegi. Aga iva on just selles, et see on, kuidas piibel seda asja paika pannud on ja Jumal õpetab meile mõõdukust ja õiget nii-öelda tarbimist. Väga paljusid asju on olemas. Toiduga on samamoodi tegelikult ju. On palju erinevaid asju, mida on võimalik süüa, mis iganes, magusad asjad, just sageli on, aga see on mõõdukus. Kui inimene läheb üle mõõdu liiale, see mõjub talle halvasti. Jumala sõna ei ütle, et sa pead kõigest magusast absoluutselt loobuma. Meil on piiblis mitmeid nii-öelda positiivselt räägitud ka mõningatest magusatest asjadest, aga me peame suutma valida jällegi neid asju. Kui palju, mis on see normaalne kogus, mis on hea. Et tegelikult nii et väga palju on näiteid piiblis sellistest asjadest, kus me peame olema mõõdukad, kus me peame asju oskama õieti tarbida ja panna enda jaoks selle piiri, et me õpime liha talitsemist. Liha on see, mis tahab alati üle mõõdu minna, raamist välja minna, väljaspool nii-öelda printsiipe ja reeglid asju teha, et seal on ka sama koht just, rikkusega on ka just, et inimesed lähevad ju nii-öelda mõõdust välja, sellest Jumala sõna mõõdust välja ja hakkavad raha imaldama ja see hakkab teda nii-öelda hävitama. Tegelikult järgmine oligi tegelikult ka muude asjade himud. See ongi tegelikult just see sama seksuaalne teema, seksiga seotud teema ja üldse tegelikult himud on palju laiem tähendus, see räägib ka tegelikult ülesöömisest ja liigsöömisest ja sükestest asjadest, ta räägib just sama, et inimene ei oska nii-öelda raame panna. Kindlasti räägiks ka alkoholi liigtarbimisest ka seesama kirja koht. Ja need samad asjad võivad hävitama hakata inimeste elu. Et see on väga selge just, et Jumala sõna õpetab mõistlikke, piibellikke piire endale panema. Jumala sõna põhjal, laskma pühal vaimu läbi, et sa talitsed oma ihu ja oskad neid õigeid piire panna. Ja sa õpid ja kasvad selles asjas ja oskad nii-öelda neid paika panna. Ja see hoiab jällegi seda, et see sõna kannaks vilja. Nii, ja 20 salm ütleb, ja kes on heale maale külvatud, need on need, kes kuulevad ja vastu võtavad ja kannavad vilja mõned siis 30-kordselt, mõni 60-kordselt ja mõni 100-kordselt. Ja see ongi sama, nüüd see sõna hakkab vilja kandma ja see tervenemine sünnib. Et see on üks tähendamissõna, mida tasuks tegelikult just uurida, et jõuda selle tulemuseni. Kunagi ma õpetasin ühe jutluses ühest teemaga, miks me ei ole näinud tulemusi. Ja tegelikult see sama kirja koht oli üks põhiteema, mida ma rääkisin. Just see sama, siin on olemas konkreetsed printsiibid. Võta see enda jaoks, tööta läbi, leia üles, kus on need nõrgad kohad sinu jaoks, miks see sõna ei ole kandnud veel vilja. Sest kui ta veel ei ole kandnud vilja, siis arvatavasti kuskil mõni nendest elementidest on seda takistanud. Ja kui Jeesus on need asjad siia ritta pannud, siis need on need olulised asjad ja see on ka see, mida tasub inimesele ka õpetada, et ta saaks pihta, kuivõrd oluline on tema tähelepanu selle juures, et ta võiks terveks saada. Amen. Niisiis, pane tähele, mida sa kuulad, pane tähele, kuidas sa kuulad ja seesama tähendamissõna külvajast, või tegelikult võiks olla selle nimeks vist tähendamissõna seemnest, võib-olla sellele loo nimi hoopis, aga niimoodi selle nimeks on pandud. See on see, mis annab selle pildi just sellest, kuidas Jumal tahab tegutseda. Amen. Kiitus Jumal. Palvetame veel ühiselt koos. Isa, ma tänan, et su sõna on välja räägitud, see kannab vilja, see toob tulemusi ja toob inimesi päästmisele, tervenemisele ja toob inimeste elu muudatused. Isa, et see sõna kannab meie elus vilja, et me suhtume sinu sõnasse kui Jumala sõnasse ja ootame, et see meid võiks muuta, tervendada, tuua vabaduse, tuua lahendused. Isa, ma tänan sind selle eest, mis sa teed, mis moodi sa tegutsed meie seas ja meie kaudu. Jeesuse nimel. Aamen ja aamen.